Isang magandang umaga sa inyong lahat. Hello guys, so welcome back again to my vlog. So ayan mga kawaray, ipakita ko sa inyo ang aming sala kung saan din ako nagtatrabaho. So ngayon, adi ak naglilibot tungod kay it's already 7 o'clock in the morning. So hinahanap ko an aton mga tawo kon hain nira pagkasurot. Niya kay natima ko na paglibot, may ak nakit-an nga sayo, nakatungay an sa bubong kay mayon ira didto ginpipintaran. Niya, inuli muna ako sa ato barracks kay mayon si foreman gin-inquire sa akon nga mga material. So kailangan naton iton listahon kay makadto pa kita hardware, mamamalit pa kita. Bisan na rin ano sin paso, laban pa rin sa buhay. Niyan kay tungod tima na kita magpa-attendance ira ngan mag-spy aton mga tawo. So niyan mauli muna ako sa barracks, mag-exercise muna kita kay an ato mga uugat nangungurdo na. Tapos mag-moment-moment man kita doon nga magpangulo mas tagdiligid kay may mga utanon. So nahimos na nga next doon kon ano pa himuon. Kay tungod aga pa ini aton hardware sarado pa, so diri pa kita makakadto og makaka-order sa mga materyales. Niyan kay tungod aga pa ako nga nag-imbisita aton alaga nga kuying kay mapuyo na siya. Sining nga dinhi sa ako, mugos pa ini siya. Niyan legit na chismosa na liwat siya. Ngan ini siya paragpukaw sa ako kada aga kay wara ka man didi. Tisyo. Niyan kay wara pa man kita ginhimo-himo. So ito magpakaimos-imos muna kita dali. Malaksi iton doon man liwat ito nawawara man liwat sa sarili. Pero sige man iton uli-uli nato, double check man aton mga material na stock. Sige man ako sa itong pangulo kon may pa ira gamiton san saka adlaw. So niyan, naisipan ko na la lugod magtugong para kumaon la muna kita. Para pagkadto ko sa hardware, makusog-kusog kita. Niyan kay nakahanap na kita sin trabaho, so ito may nag-deliver sa ato nga materyales. So, iyo, so kailangan naton i-double check para eksakto. Di tulad sa kanya, kulang ang pagmamahal. So, ayan, nandito na yung mga driver nila, nandito na yung mga delivery boy para ibaba nila yung mga in-order naming mga bakal para kahit papaano, araw-araw mayroon silang trabaho. Napapaisip tuloy ako ngayon, sana naging truck na lang ako para araw-araw kinakarga kita. Tissues! Hala, didi la muna kita tubtob. So, ayan mga kawaray, thank you for watching.